Sous mon sang la grenade, sous mon sang la regarde, sous mon sang la À 8h-7, Brigitte Fénicoën est avec nous pour ouvrir un nouveau chapitre santé. Bonjour Brigitte Fanny. Bonjour Laurent. Consacré aujourd'hui à ce lien que met en évidence une étude entre l'absorption d'alcool et le cancer du sein. Effectivement, et c'est un lien qui n'est pas très connu. Et pourtant, nos autorités de santé nous proposent ces chiffres de 2015. En 2015, sur les 28 000 cancers imputables à l'alcool, plus de 8 000 finalement étaient des cancers du sein. Et donc ces chercheurs anglais ont interrogé plusieurs centaines de femmes. Donc en grande majorité, elles savent toutes que l'alcool peut être un facteur de risque de cancer du foie, de cancer de la bouche, du cancer de l'œsophage, mais seuls 20% identifient l'alcool comme étant un facteur de risque du cancer du sein. Et effectivement, l'alcool a bien un impact sur le sein, et vous allez le voir, un impact même totalement direct, un risque complètement sous-estimé, mais bien réel. Je pense qu'un certain nombre de femmes banalisent le fait de boire soit régulièrement, soit occasionnellement. 0 verre, c'est 0 risque, et un verre de temps en temps, une coupe de champagne de temps en temps, ça peut conduire à quand même un minimum de risque. Et dans les années qui ont suivi donc votre cancer, Oui. vous avez serré encore les boulons. Mon hygiène de vie est devenue plus drastique. La consommation d'alcool augmente le risque de cancer du sein par différents mécanismes. L'alcool, c'est de l'éthanol. L'éthanol est dégradé par le foie en acétaldéhyde. L'acétaldéhyde est un produit reconnu comme cancérigène. Par ailleurs, l'alcool agit sur l'équilibre hormonal des femmes en augmentant le taux d'œstrogène et en agissant sur les récepteurs aux œstrogènes. Augmenter les œstrogènes, c'est augmenter les hormones qui stimulent les cellules mammaires et les cellules cancéreuses. Et je fais attention à la consommation d'alcool. Je suis raisonnable. Souvent, certains jours, vous ne buvez pas du tout. Oui. Il existe également un mécanisme indirect, la prise de poids. Un verre d'alcool, quel qu'il soit, représente 70 calories. Plus on augmente la consommation d'alcool, plus le risque de surpoids va être important, et ce surpoids augmente le risque de cancer du sein. L'augmentation du risque est fonction, premièrement, de la quantité d'alcool ingérée. Plus on boit, plus ce risque s'élève. Deuxièmement, la durée de cette absorption. Enfin, l'âge auquel on commence à boire est peut-être un facteur déterminant. Il faudrait de ce côté-là s'inquiéter de la consommation d'alcool chez les femmes jeunes qui seraient plus sensibles à l'alcool vis-à-vis du risque de cancer du sein. Le bon vin n'est pas moins dangereux que le mauvais vin ou qu'un verre de bière. Tous les alcools ont le même impact sur le risque de cancer du sein. Pour l'alcool, je reste extrêmement modérée et extrêmement occasionnelle, mais je ne l'ai pas banni de ma vie. Donc effectivement, tous les alcools se valent, c'est une réalité. Ce qui compte, c'est la quantité d'éthanol, que ce soit un verre de vin, que ce soit 25 centilitres de bière, que ce soit un verre d'alcool fort. On va retrouver ces 10 grammes d'éthanol. Et le risque, malheureusement, vis-à-vis du cancer du sein, existe même avec une consommation faible. Donc, bien sûr, moins on boit, plus le risque est faible, mais le risque existe toujours. Donc ce qu'il faut bien dire maintenant aujourd'hui aux femmes, c'est que ce n'est pas l'abus d'alcool qui est dangereux, mais l'alcool lui-même.